Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 9 Oktob. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, en dimoun in ganny transporte lopital pour lasistans medikal swivan en dife lakaz Forêt Noire. Pour komemor Lasemenn Lasante Mantal ki konmanse demen, Divizyon Quality of Life dan Departman Lafanmir i fer son premye aktivite sansibilizasyon dan lavil ozordi. Touzour dan bilten, en nouvo lasosyasyon ki pou ede donn plis vizibilite bann pti lotel e etablisman touristik i ekspekte anrezistre byento. Eliston Wadughoda PTI i egzers son drwa pour li pa koze dan sa ka mert kont li ankour. Annou vwar bilten an detay aprezan. En dife in konpletman detri en lakaz Forêt Noire apremidi. Swivan sa, en dimoun, propriyeter sa lakaz, in ganny transporte lopital pour lasistans medikal. In pran Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, SFRSA, en pti pe plis ki 30 minit pour kapab met sa dife anba kontrol. E dan en lot lensidan, en zonm aze 61 an ki reste dan Zanmirant, kot sa dife ti'n pran, in mor apre ki in tonbe dan peron. Lapolis i dir ki zot in konmans en lanket dan sa ka. Mank fasilite pour Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz ganny delo i parmi rezon akoz ki'n pran sa lazans en pti pe plis ki 30 minit pour met sa dife anba kontrol. Se selman apre ki lapolis ek PUC ti ede pour kas semen pour ganny delo ki SFRSA ti arive met sa dife anba kontrol. Ler nou ti arive, dife ti vreman grav. Ti an flanm partou. E nou'n fer nou mye pour nou kapab sey konmans tenny sa dife. Me an plis nou ganny en pe difikilte pour nou ganny en pe delo atraver fire hydrant, ki enn ti en pti pe lwen ek nou. Epi nou ganny difikilte osi pour kapab ouver fire hydrant pour nou kapab konekte. E sa in met en pe retar dan nou lentervansyon pour nou kapab tenny sa dife. PUC in asiste nou en pe pour kapab tenny kouran osi. Pour pa annan okenn sok elektrik ki arive oubyen ki andomaz keksoz pour fer dife ariv plis. E zot in osi asiste nou en pe pour nou kapab debous sa bann fire hydrant. Me lo kote fire hydrant, i pran en pe letan pour nou kapab fini, kapab ganny akse ek delo. E delo ti pli gro constraint pour nou pour kapab tenny dife. Akoz vi ki nou bowser ki annan sa delo ladan ti preski fini, nou ti bezwen annan additional water supply pour nou kapab kontinyelman deal avek sitiasyon ki pe arive. Divan i en lot defi ki ti pe fer li difisil pour bann zofisye SFRSA tenny sa dife. E an rezilta sa, sa lakaz ki'n fer avek blok in konpletman detri. Dapre Msye Anfi, SFRSA ti ganny alerte lo sa dife dan ver 3h20 apremidi, e deswit zot ti mobiliz trwa masin pour tenny sa dife. I annan dimoun osi ki'n ganny drwa ganny transporte lopital, kekfwa atraver sok ki'n arive, me bann ki loksizenn kekfwa zot in ganny en pe afekte avek lafimen. Me zis pour lenformasyon, ler sa dife in arive dan lakaz, tou dimoun ki ti la in ganny letan sorti dan lakaz e personn pa ganny okenn gran afekte atraver sa dife. An tou, senk adilt e trwa zanfan ti pe reste dan sa lakaz, e Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter in konmans bann prosedir pour ed sa fanmir. Lo lot kote, SFRSA in konmans en lanket pour determin lakoz sa dife. Manm piblik in ganny plis lenformasyon lo bann diferan kalite maladi mantal. Sa ti pandan en aktivite sansibilizasyon ki en group travayer kot Divizyon Quality of Life dan Departman Lafanmir, osi byen ki bann travayer servis lasante mantal in fer bomaten kot lapos anvil. Sa aktivite i form parti en seri aktivite ki Divizyon Quality of Life in organize pour komemor Lasemenn Lasante Mantal ki pou konmanse demen anba tenm Mental Health is a Universal Human Right, oubyen lasante mantal i en drwa imen iniversel. Maladi mantal i bann kondisyon ki annan en lefe lo panse, limer e konportman en dimoun. I afekte byennet emosyonnel, fizik e sosyal en endividi, i anmenn en lenpak lo santiman e lafason ki en dimoun i reakte. E pour komemor Lasemenn Lasante Mantal ki konmanse demen, Divizyon Quality of Life, ansanm avek bann travayer servis lasante mantal, ti anvil bomaten pe partaz bann lenformasyon lo lasante mantal osi byen ki servis ki zot ofer. Nou le bring sa awareness lo lasante mantal akoz i annan sa tandans pour krwar pour dir ler ou bezwen reach out pour led pour okenn psychological oubyen emotional issues, i ganny regarde mal. From kot nou, nou war kot i annan dimoun ki petet i en pe retisan pour vin seek help akoz zot per pangar zot landrwa travay i krwar pour dir si mon pa rod sa led, i pou konnen mon pe ganny counselling oubyen mon pe seek help, i annan keksoz mal ek mwan. E nou, nou santi nou bezwen promot sa, fer dimoun en pe pli okouran pour dir, zis parey nou take care of nou lapo, nou met lapwentman pour al kot dantis, nou bann lezot keksoz fizikal ki nou take care of, lasante mantal i parey. Kot Quality of Life nou fer counselling, so dimoun i kapab vini, i vin fer son counselling one on one, kot li i vini personnelman, i tousel avek en counselor. Par kont, nou osi ofer counselling lo nivo group. I annan dimoun ki petet pe go through similar leksperyans. Enn ki nou annan, par egzanp, bann manman ki'n perdi pti baba. I annan diferan nivo. I annan ki'n perdi pti baba, pti baba in fini ne, e petet in ganny sans war son pti baba, sa i en group. Par kont, i annan bann, son leksperyans en pe diferan, bann ki petet pti baba pa'n ne, me selman in perdi dan process of lansentman. So sa osi i annan lezot group, akoz zot leksperyans en pe diferan. Nou annan counselling pour dimoun osi, focus group pour pti group madanm actually ki pe go through menopause. I annan zot ki petet pa asire si sanmenm sa i sign of menopause. Nou annan bann lezot focus group osi ki an liny avek depresyon, i annan dimoun ki petet in perdi partner, zot pe esey re-pick up, i annan i lost mannyer pour rekomanse. So nou annan en pti group ki konmsi i annan sa kot zot in deza separe, zot en pe per pour menm rekomanse dan lot relasyon. Nou annan enn, zisteman, bann, en group papa. Si zot, sa ki zot annan in common, se zot tou zot in separe ek zot madanm, zot pe ganny bann issue custody zanfan. Depresyon, adiksyon, lafreyer, divors, separasyon, tandans swisid e plizyer lezot problenm ki afekte en dimoun sikolozikman e emosyonnelman, i neseser ki en dimoun i rod led. I annan bann kondisyon ki ase fasil pour kontrole avek bann sipor e latizann, me i annan osi ki sever ki fer ki sa dimoun i perdi dan son prop lemonn. Dapre rapor performans anyel Minister Lasante pour lannen pase, labi sibstans tel ki drog ek lalkol i lakoz plizyer ka maladi mantal. 18% ti annan pour fer avek labi kanabis e 16% avek labi lalkol. Sa i swiv avek maladi skizofrenia ki 14% dimoun ti gannyen. Lasante mantal, pour le moman dan Sesel, nou annan en kantite ki nou travay avek. I annan bipolar, i annan skizofrenia, i annan bann ki paranoid avek fanmir oubyen avek lezot dimoun. I annan ki servi bokou sibstans e zot tant pour tann lavwa e ki tonm dan sa bout skizofrenia audiovisual, ki zot tann lavwa. I annan ki war keksoz ki pase, e i annan ki zot santi. Sa i bann problenm ki nou pe travay avek pour le moman dan Minister Lasante. Kot lasante mantal, i napa zis ners, dokter, sikolog, i annan osi social worker ki travay, nou travay dan en tim. Sipor i vin lo tou le kat laspe. En dimoun ki ler i vini, i annan sa problenm mantal, i ganny war en dokter, i ganny latizann. I annan plen ki ganny latizann pour zot kapab dormi aswar, pour zot kapab relax. I annan ki ganny pour zot bann mood stabilizing, kot pour zot kapab leve bomaten, fonksyon parey lezot, sa bann latizann i la. Nou, as social workers, nou donn sipor pa zis sa pasyan, me ek son fanmir osi. Lasante mantal i mon drwa, i ou drwa, i nou drwa. Pandan sa semenn, i annan plizyer aktivite sansibilizasyon ki divizyon Quality of Life pou fer. Demen, zot pou bouz dan bann distrik Sid Mahé, apredmen dan lasal SNYC avek en group zenn, e Zedi dan ladministrasyon distrik Roche Caiman. Ki mannyer pou pli byen idantifye danze e evalye bann irzans lasante dan pei? Sa i size en latelye dan ki bann profesyonnel Minister Lasante ansanm avek zot bann partener pe partisipe. Minister Lasante pe organiz sa latelye an kolaborasyon avek Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO. Diferan lazans gouvernmantal e prive ki annan pou fer avek zestyon risk ek dezas pe ganny loportinite pou ogmant zot konesans lo ki mannyer pou idantifye danze e evalye bann irzans lasante dan pei. Sa i atraver en latelye apele Strategic Tool for Assessing Risk, STAR. Parmi bann prezan pou louvertir sa latelye ti Minis pour Lasante, Peggy Vidot, Minis Zafer Entern, Errol Fonseka, Sef Egzekitif pour Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, e Komisyoner Lotorite Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon. Dan son diskour pour louvertir sa latelye, Minis Vidot ti dir ki sa latelye i enportan, sirtou pour ranforsi kapasite pour reazir lo nivo nasyonal. Threats and risks are all around us, whether natural or through our own making. And as an island community, we are aware of our vulnerabilities to environmental hazards, whether they are related to climate change, use of chemicals, large movement of people, or the disposal of waste. We also know that COVID-19 is not the last pandemic that we will face, an unfortunate truth. The workshop is important because it will yield real and practical outcomes and benefits in terms of identifying and quantifying risks that form the basis for planning, preparedness, prevention, and response. It is also important because it brings together the different actors and partners so that, true to the spirit of One Health and intersectoral collaboration, we build and strengthen a national and all of society response. Avek sipor WHO, alafen sa latelye, Minister Lasante pou annan en lalis bann diferan danze ki kapab devlop dan en problenm pour lasante piblik. Sa i atraver en dokiman ki WHO in prepare depi 2021. Sa kit la, ou servi li pour liste ou bann hazard dan pei ki annan potansyel pour kapab koz en bann sitiasyon lasante piblik, ou liste zot, apre ou priyoritiz zot dapre nivo zot risk ki annan. Savedir, letan nou pou fini sa workshop Vandredi, nou pou annan en matrix deza ki pou montre nou ki nou bann hazard ki nou annan dan pei, e risk ki asosye avek, e koumsa nou kapab konmans travay nou plan, contingency plan pour emergency preparedness dan pei. Sa latelye ki'n konmanse ozordi pou ale ziska Vandredi le 13 Oktob. En nouvo lasosyasyon ki pou ede donn plis vizibilite bann pti lotel e letablisman touristik i ekspekte anrezistre byento. Sa lasosyasyon ki apel Seychelles Small Hotels and Establishments Association, SSHEA, pou travay avek bann letablisman touristik pa plis ki 24 lasanm. Nouvo lasosyasyon pti lotel ki ekspekte anrezistre byento, SHEA, in fer en rankont avek propriyeter bann pti letablisman touristik oubyen zot reprezantan. Zot ti'n vin ekoute ki sa nouvo lasosyasyon i annan pour fer zot. Miting ti fer kot SITI Mont Fleuri, e Peter Sinon i responsab komite, e bann manm i Vesna Rakic, Delta Wardonner, Daphne Bonne, Mike Ernesta, Anne-Marie Pillay e Celestine Palmer. Nou pe groupe pour nou, si ou le, fer sir ki nou lavwa i ganny tande, fer sir ki nou kominik ek kanmarad, partaz lenformasyon, pour nou, par egzanp, solve en bon pe nou bann issues ki nou annan an komen. Nou en lasosyasyon ki pou pare pour travay avek nenport ki lezot lasosyasyon ki annan alinman avek nou. E enn nou bann defi prensipal, se pour kontinyen promot nou legzistans, promot e market nou bann assets, pour nou fer bon biznes alafen di zour. E letan ou dir fer tande nou lavwa, partaz lenformasyon, eski ou santi ki sa pa ti pe ganny fer? Mon santi ki ti annan en attempt pour fer sa, me i pa sifizan. I pa sifizan e i pa ti efektiv parey nou krwar i devret ete. Alors, i nou responsabilite nou osi pour nou leve, pour nou reprezant nou lekor. Msye Sinon i dir ki zot fer fas avek pa mal problenm, e sa ti osi evidan atraver bann kestyon ki bann dimoun ki ti dan lasal ti demande. Parmi i kou loperasyon ki reste o, kliyan ki pe vin deplizanpli rar e bann kliyan ki egzizan, parmi lezot. Enn parmi ki nou konsernen lo la, se vizibilite pour nou letablisman. Nou vwar i annan kantite aktivite ki ganny fer, par egzanp, tourism marketing, al deor, etsetera. Me zanmen nou ganny reprezante ladan. I byen, sa bann keksoz i ganny fer, i market Sesel, sa i sipoz nou benefisye en pe, me nou pa laba pour promot nou lekor. E dan tou sa demars pour form sa lasosyasyon, Msye Sinon i dir ki zot in osi rankontre reprezantan Departman Tourizm. Zot in vreman supportive. Akoz nou annan kantite nou, plis ki 700. Parler petet nou blanm nou lekor, nou asize, nou dir, be tourizm pou ranpli nou landrwa. Tourizm pa pou vin ranpli ou landrwa. Ou bezwen bouz en pti pe morso e fer en laranzman, e li, tourizm i la pour apiy ou. E zot in welcome, zot dir, be nou ti a kontan pe deal avek en lorganizasyon ki reprezant zot, e ki mannyer nou fer sir pour dir nou dimoun, nou bann manm, zot lavwa i ganny tande, nou direkteman anvi antann from our members. Nou pa envant problenm, nou. Bi prensipal pour nou tou i le menm. I ki Sesel i vann son lekor e ki sa lendistri touris i ganny, si ou le, byen partaze. De parmi plizyer dimoun ki'n ganny sans swiv sa rankont i donn zot pwennvi. Mon'n vwar pour dir bann pti lotel petet i bezwen ganny reprezante on their own. Konmsi nou bezwen en dimoun ki prezant bann pti etablisman. Epi mon'n menm sirpriz pour find out ki lakantite pti etablisman ki annan. Pli mon'n regarde, pli mon'n travay en pti pe lo la, mon'n vwar ki petet bann pti lotel i bezwen ganny reprezante separeman. Me mon war li vreman bon akoz deza i annan SHDA, mon bliy son non, ki reprezant Sesel beautifully well, onnetman. Me mon remark letan mon ti al sa premye meeting ek zot la, ki zot plito bann the upper level of the management, zot touzour concern management technical, ki mon war i fer sa absolute sans. Sa louvraz i telman entans ki zot bliye pour dir i annan bann keksoz pli senp pour address ki zot pou napa letan. E mon war sa nouvo lasosyasyon la, fantastik pour reprezant sa level of concerns ki SHDA don't really have the time for. Msye Sinon i dir ki de ki zot fini anrezistre sa lasosyasyon, sa komite i ekspekte fer eleksyon boner lannen prosenn. Prosekisyon in ferm son ka kont Leston Wadugoda Pitia avek son dernyen temwen ozordi, sa i en Morisyen ki expert dan tes DNA. Lo kote ladefans, akize in swazir pour pa koze oubyen kriy okenn temwen. Dapre sa Morisyen ki eksper dan tes DNA, mazorite bann lesantiyon ki lapolis ti'n anvoy Moris pour fer tes, i montre DNA defen dan sa ka Romantha Wadugoda Pitia, e serten in osi montre DNA sa akize Elliston Wadugoda Pitia. Sa in enkli en kouto soupsonnen zouti ki'n touy Romantha avek. Sa i 23enm e dernyen temwen ki prosekisyon in anmenn ankour. Pour ladefans, avoka Daniel Cesar ti'n deza enform lakour ki son kliyan ti'n deside ki i pou donn en dock statement. Vedir, koz dan bwat akize kot ni prosekisyon, ziz ou ziri pou kapab kestyonn li. E osi ki ti pou kriy en temwen. La sa akize ti pe ekspekte ki son temwen pou donn levidans e li apre i ava koze. Letan ki lakour in enform li ki i pou bezwen fer son deklarasyon avan ki son temwen i koze, sa dapre bann lareg lakour, sa akize ti enform son avoka ki pa pou koze e osi pou pa kriy sa temwen. I alor reste zis lo Kasinko, kot lakour, ziri e bann avoka i al vizit landrwa kot sa lensidan ti swadizan arive, e pour prosekisyon, ladefans e ziz pou fer zot rapor final avan ki le nef manm ziri i rann en verdik dan sa ka. Kat zenn antreprener Seselwa in ganny led finansyel atraver progranm de promotion de l'entrepreneuriat des jeunes. Sa progranm i en linisyativ Conférence des ministres de la Jeunesse et des Sports de la Francophonie, CONFEJES, pour ankouraz devlopman bann pti biznes. Sa kat zenn ti resevwar tyek pour sa led finansyel dan en seremoni ki'n fer kot biro SNYC. Kat zenn antreprener Seselwa ki annan zot prop pti biznes in resevwar led finansyel atraver en progranm SNYC e CONFEJES. Sa progranm finansman i ouver pour tou zenn Seselwa laz 15 a 30 an toulezan. SNYC i donn formasyon tou aplikan ki enterese avan bann ganyan i ganny selekte. Nou fer en training pour tou zenn ki enterese pour ganny akse Avek sa funding, zot vini, nou fer bann sesyon avek, nou eksplik zot bann prosedir, ki mannyer pour ranpli tou bann formiler, bann form, tou keksoz. Apre nou submit zot proze avek CONFEJES, avek sa ki successful, i ganny selekte. E parey ou war ozordi, si i ganny selekte, i meet tou sa bann diferan kriter, then i annan en disbursement larzan ki ed li avek son proze, son entrepreneurship. Sa kat antreprener ki'n ganny selekte sa lannen, i annan diferan kalite pti biznis. Nou fer transformasyon pwason avek nou prop prodwi ki nou lapes. Sa finansman i kapab ed nou avek en pe masin en pe pli sofistike ki mon prodiksyon i kapab vin en pe pli o. Akoz la mon annan zis en masin ki nou pe fer, apre tou keksoz pe ganny fer dan lanmen. Me selman avek sa pti funding ki nou'n gannyen i kapab organiz nou en pe konmsi fer nou biznis en pe pli lo en lot nivo pour nou kapab fer plis prodiksyon pour lademande. Pour ed mwan, pour mwan amelyor mon biznis, mon fer beach wedding. So, i pou ed mwan pour donn mon bann kliyan en servis pli o nivo avek sa ki zot pe rode. Apre, vi ki i annan en pe letan ki mon dan biznis, mon pe ganny bann kliyan Seselwa osi. So, mon ava kapab rod bann keksoz pour mwan ofer sa bann Seselwa osi en meyer servis. Minister Ledikasyon in osi ganny en donasyon finansyel ki zot pou servi pour aste ekipman sportif pour bann lekol. Lobzektif prensipal sa progranm se pour ankouraz bann zenn pour vin bann antreprener atraver ofer bann zenn lasistans teknik e sipor finansyel pour ed zot kree zot pti biznis. Sesyon kestyon e de mosyon i lo progranm travay Lasanble Nasyonal pour demen e apredmen. Pour konmans sa sesyon kestyon, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, pou demann Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ki i pe fer pour adres logmantasyon dan kriminalite dan pei, swivan plizyer lensidan tou resaman. Vis Prezidan Ahmed Afif, li, pou reprezant Minis pour Later e Lakaz, Billy Rangasamy, pour reponn kestyon lo size ki annan pour fer avek sa minister. I anmenn nou a lafen nou bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Henrico pou prezant ou avek nouvel sport dan en pti moman. Bonswar.